Beschreif deng Corona-Première. Souvill Stress, kee Mënsch gëtt eens. Jo, mir wëssen am Fong guer net wéi sou Première ouni Corona ass. An der Coronazäit huet ee bémol vergiess wéi d'Proffen ausgesinn. Vill Nerven, vill gro Hoer, vill Gossip a vill Gelaachs. Deprimant. Mär leien all op de Bänken an et ass mega ustrengend. Ech hunn et stresseg fonnt, well et hat een näischt fir sech ronderëm halt auszetoben an dat huet halt einfach gefeelt. Corona-bedéngt net esou vill, well et däerf een net méi bei d'Proffe liichte goen. Misär. De positiven Effekt ass natierlech manner Programm. Wéi ass d'Stëmmung an der Klass? Mir haten natierlech verschidde Momenter, wou et bëssen, wou mer bëssen un eis Limitte komm sinn an wou et bësse gekraacht huet. Bei eis an der Klass ass d'Stëmmung ëmmer gutt. Ech fannen d'Stëmmung awer trotzdem nach ëmmer witzeg, och wann Corona eis e puer Saache verbitt, ass et awer nach zimlech angenehm an der Klass, och wann et stresseg ass. Ech fannen awer, dass d'Ambiance an der Klass u sech iwwer gutt ass, well mär sinn all wierklech zesummegewuess an deene leschten 3 Joer. D'Stëmmung war schonn zimmlech schäiss an ech fannen am Laf vum Joer ass se ëmmer méi erofgaangen. Ech mengen déi Woch virum Examen, dat gëtt ganz ellen. Wéini wollts du ufänke mat léieren? Ech waarden drop dass Ema ufänkt fir dass hatt mer seng Notiz schéckt. Jo ech wollt och fir Ouschteren ufänken, hunn ech och gemaach, mee trotzdem net sou sérieux wéi ech wollt. Ech hu schonn e klengen Ulaf geholl an hu scho lescht Joer ugefaang. D'Heien, ech si schonn an der zweeter Ronn. Ech weess net, ech mengen ech wollt de Weekend liesen eng Kéier. Ma an der Ouschtervakanz. Ech fänken ee Mount virum éischten Examen un an bon, dat huet net esou geklappt, well dat war am Fong leschte Samschden. Ech kucken awer elo, dass ech elo déi zwou lescht Woche virum Examen wierklech intensiv duerchléieren. Also am Ufank vum Joer hunn ech mer am Fong gesot, dass ech all Dag géing widderhuelen. Awer e Méinde fänken ech un, e Méinde wäert ech ufänken. Typesch Proffespréch. Kee Contresens maachen, et ass ganz wichteg, dass der do kee Contresens maacht. Hello Fans! Et fält mer elo keen aneren a wou, keen anere Sproch an, dee mech esou markéiert huet wéi C'est-à-dire. Bonjour jeunes gens! A wee bass du dann? De René, dee kacht, an de Pol, dee spullt. Eng Hellewull Moleküllen. Pablo, wou ass deng Hausaufgab? Ech hunn dem CEPAS ugeruff, ech krut keng Äntwert. A wou si mer hei? Zu Esch. Kanner, wat rechne mer fir d'éischt? Enn vun der Donnée. Oh, da kucke mer mol op der Applikatioun wou Untis, hä? Ass den Tom, ass en do? Moien, Première F. All Moie gi mer sou begréisst. Weem wëlls de na Merci soen? Also ech wéilt gär dem Här Savini Merci soen, dass heen sou vill Gedold hat an dësem Joer mat eis. Ech wollt dann och nach all deene Proffe Merci soen, déi säit Troisième regelméisseg gefeelt hunn, fir eis esou eng kleng Auszäit ze gënnen. Op alle Fall dem Thomas Derloge, Well heen einfach en Ehrenmann ass, hie seet ëmmer Moien, hien ass ëmmer gutt gelaunt. Merci Madame Snell. LGE, allerbeschte Kantinsleit déi et gëtt. Merci Madame Snell. Den Här Christian Welter, beschten Italienschproff wou et gëtt. Merci Madame Snell. Jo an dann och nach den Här Fils, grousse Merci, well heen ass oft mat eis verzweifelt, mee hien huet eis ni opginn. Merci Madame Snell. An ech géif awer och gären de Leit aus der Kantin Merci soen, well déi sinn alleguerten zockerséiss. Merci Madame Snell. Eng witzeg Geschicht aus senger Schoulcarrière. Op Septième hat ech esou en typeschen Septième Schoulsak, esou e mega fetten, a mäin Turnkuerf lung an der Kantin um Buedem an ech hu mech gebéckt fir deen opzerafen an dunn ass mäi Schoulsak no vir gefall an du lung ech um Réck um Buedem an der Kantin an sinn nemmi opkomm. Wou op de Berliner amplaz vu Pudderzocker Miel war. Dass mer all Dag en neie Schwamm misste siche goen, well d'Schwämm alleguerten aus der Fënster geflu sinn. Mir haten am Fong Cours an d'Proff ass iergendwéi ni komm an dunn si mer an d'Sekretariat gaangen an dunn hunn si der Proff geruff an si war einfach am Kakt am gaangen anzekafen. Si hat eis vergiess. Dann am Turnen hu mer Volleyball gespillt an e Kolleg wollt dass ech him de Ball passen an ech hunn him de Ball gepasst mat der, also mam Fouss, mee leider hunn ech de Proff getraff an de Kapp. Hues de nach eng Kritik un d'Schoul? Definitiv méi Mëtschen. Jo, well et si keng méi do, wa mär an der Paus dru sinn. An et wär schéin, wann d'Villa Koch och endlech eng Schell géing kréien. Jo, well mär kréien net mat, wéini d'Paus ufänkt. Dowéinter kréie mer keng Mëtschen, dat ass bestëmmt dowéinter. Dass een d'Maueren net einfach esou erofschiele ka, mee bon. An et nëtzt näischt einfach mat Faarf iwwert de Schimmel ze maachen, en ass nach ëmmer do dann. Also et wär béis wann déi Auer am Fester giff goen, well lech an der Prüfung, ech kucken op d'Auer an ech war sou, uh, et geet nach déck duer mat der Zäit an dann 10 Minutten drop huet geschellt, also et war net flott. Fannen et ganz traureg dass bal ni Nossecken do sinn wann ech an d'Kantin kommen. Jo, d'Tafele bleiwen och méi oder wéineger op de Maueren. Also vun dohier, ech menge mir si wierklech um gudde Wee. Fir wat stinn d'Buschtawen LGE nach? Laang Gender Equality Esch. Boah, dat ass am Plus iwwer fu. L fir Lustucru. LGE steet fir Losers Get Education. G fir Gönnung. Entweder léif gutt Élèven oder lauter grouss Eefolten. E fir Entertainment. Wéi ee Proff huet dech am meeschte markéiert? Eis huet am meeschten den Här Thiel markéiert, well mär heen vun Septième bis Deuxième haten an mär am Fong wéinst him Latäin gepackt hunn. D'Madame Orem, si huet mech ëmmer duerch d'ganzt Joer gefuerdert. D'Madame Fossati, wéinst hire Memes, si ass einfach ee ganze Meme, si ass einfach sou witzeg a sou sympathesch awer och gläichzäiteg an einfach sou sou e feine Mënsch. An och den Här Löhler huet mech markéiert, hien huet mer op Cinquième eng geleent ginn. Dat war e ganz spezielle Moment fir mech. Den Här Schmit, wéinst him hunn ech iwwerhaapt mol enk eppes an der Geo verstan. Den Här Campagna, well Monsieur, der sidd dat Süßtenst wat et gëtt. Also definitiv den Här Schréider, well ech fannen heen ass eng Mëschung vun allem, sou en ass e gudde Proff an awer e witzege Mënsch och gläichzäiteg an jo hee gëtt et just eemol. Menger B ass den Här Glod schonn dee wou am meeschte markéiert, einfach nëmmen sou wéi heen de Cours presentéiert an wéi frou heen all Kéiers ass wann en eis eppes Neies bäibruet huet. Den Här Schmit huet mech definitiv am meeschte markéiert, also ech wäert deen ni vergiessen, och a 50 Joer, 60 Joer, wann ech Enkelkanner hunn, ech wäert deen vum Här Schmit zielen. Madame Snell, Ehrenfrau, méi ass do net ze soen. Wéi gëtt no den Exame gefeiert? Definitiv eng ganz asozial illegal Corona-Party. Am beschten mat Alkohol. Nom leschten Examen kippt mech mer eng hallef Jägermeister. Totalabsturz. Schlof nohuelen. Also den zweete Juni geet de Wee vun hei riit an de Pitcher. Totalabsturz. Alkoholfräi kënnt dëst Joer wierklech net an d'Spill. Den Alkohol nohuelen. Ech weess net wat hatt hei mat enger Fläsch Schampes wëll ufänken, mee bei mär ginn et definitiv méi wéi eng Fläsch Schampes. Ech mengen jidderee weess wéi ech wäert feieren. Wann ee misst beschreiwen, wéi ech no den Exame feieren, géif ech soen, ouni Limite. Wat wëlls de no der Première maachen? Mathé studéieren a Physik als Niewefach. Ech wëll no der Première op Innsbruck Erziehungswissenschaften studéiere goen. Ech hu mol vir, d'Première mol net eng drëtt Kéier ze man. Ech ginn normalerweis op Stroossbuerg, also fir Iwwersetzer ze ginn. Jo, als éischt mol hei a Lëtzebuerg e Joer Medizin oder Mathé, ech hu mech fir déi zwee beworben. Ech weess net, ob ech direkt no der Première wäert op d'Uni goen, well wéi gesot, dat war en Mega ustrengend Joer. Am beschte studéieren oder ersetze goen, ech hunn héieren do verdingt ee vill. Business Management studéieren. Normalerweis ging ech op Mailand mäin Danzstudium weidermachen. Kiné zu Bréissel oder soss nächst Joer rëm hei. Géifs de den LG nach eng Kéier wielen? Ech géif den LGE ëmmer erëm wielen, well ech hat eng schéi Lycéeszäit hei. LGE for life! Ech géif den LGE net nach eng Kéier wielen als Schoul. Wat ech awer géif rëm wielen, sinn all d'Leit. Den LGE giff ech Fir de nach eng Kéier wielen. Also den LGE schonn, mee vläicht net nach eng Kéier op C. Wéi geet d'Schell am Lycée? Dëm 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 dëm. War wierklech cool dass mer dëst Joer mol erëm eng Schell haten. Also ech hunn hei nëmmen eppes ze soen, Äddi a Merci. Ech kann näischt soen, wa meng Elteren net kënnen. Ech wäert déck den Doppelkinn hunn, well ech sou. Mat dem Fouss, also ech hunn mam Fouss getraff, frësch, frësch ufänken. Selbstverständlech, wat ass dat eng Fro? Ech freeë mech op en neie Liewensabschnitt. Ass och ëmmer witzeg wéi eng Gerëch een op Prüfunge kann identifizéieren. Dat ass och LGE. Mee mer hunn en awer gär. Tschausi Mausis! Äddi LGE! LGE, du waars awer e gudde Begleiter während deene 7 Joer, komm dat muss een och nach soen. Äddi LGE! Äddi LGE! Äddi LGE! Much more than this, I did it my.